Sultan ĉu jen vi die vidi o kaj hodiaŭ nokte mi devas diskuti temon kun vi ĉiuj kiun mi ege malŝatas kaj kiun mi fakte evitis dum longe ĉar mi tiom multe malŝatas ĉi tiun temon sed ŝajnas ke la tempo venas kaj mi devas diskuti ĝin kun vi ĉiuj kaj la temo de ĉi tiu videoblogo estas tempo kaj mono kaj mi scias ke vi ne venas ĉi tien por aŭskulti pri tempo kaj mono kaj Vere ĉi tiuj temoj estas tre aĉaj, sed mi devas diskuti ĝin iomete, ĉar ili estas gravaj por la estonteco de ĉi tiu kanalo kaj ĉi tiu komunumo. Kaj mi supozas, ke mi simple komencos mian paroladon. Dumlonge, dum pli ol sep monatoj, mi elsendis novan filmeton ĉiutage, kaj mi ne diras tion por prezenti min en profunda kaj mirinda lumo. Mi simple diras tion, ĉar ĝi estas grava por tio kion mi diros poste. Mi elsendas filmeton ĉiutage, kaj mi tre ŝatas fari tion. Mi tre ŝatas, ke mi povas krei komunumon kie ni ĉiuj, la esperantistoj de la tuta mondo, povas dum iom da tempo, dum 5 aŭ 10 minutoj, povas kuniĝi kaj vivi en Esperantujo. Ĉar por mi, la kutimaj lokoj ĉe Reddit, Lernu, Facebooko kaj tiel plu. Ili ne donas al mi tiun senton, ke mi povas loĝi en Esperantujo. Kaj mi ne povas vojaĝi al la grandaj kongresoj ofte aŭ eĉ preskaŭ iam ajn. Do mi devas trovi alian manieron por vivi en Esperantujo. Kaj mi sentas, mi ne scias pri vi ĉiuj, sed mi sentas, ke ĉi tiu kanalo donas al mi la eblecon por vivi en Esperantujo dum kelkaj minutoj en la tago, ĉiutage. Kaj jen kial mi daŭrigas fari filmetojn ĉiutage, ĉar mi volas, ke ni ĉiuj kune povas vivi en Esperantujo dum almenaŭ 10 minutojn tage. Sed vi nur vidas inter 5 kaj 10 minutoj de mia vivo kaj de mia malgranda Esperantujo ĉiutage. Kaj fakte necesas pli ol 3 horoj tage por fari videoblogojn por ĉi tiu kanalo. Kaj mi diras tion ne por prezenti al vi kiom da tempo necesas. Mi diras tion simple ĉar tio ankoraŭ gravas. Kaj mi devas diri, mi tre ŝatas fari tion. Mi ege ŝatas krei videoblogojn kaj filmi interesajn aferojn pri esperantaj kulturaĵoj, muziko, stultaj filmetoj kaj tio plu. Mi tre tre ege ŝatas fari ĝin kaj mi faros ĝin dum la tuta vivo se aliaj homoj ne dependus de mi. Kaj nun mi devas prezenti al vi la kernon de ĉi tiu videoblogo. Do kompreneble mi devas dediĉi multe da tempo ĉiutage al ĉi tiu videoblogo. Kaj kelkaj homoj diris: "Nu, Evildea, eble vi povas fari ĝin dum eble unufoje semajne." Sed ne, mi volas fari ĝin ĉiutage. Kaj eble tio estas mia propra kulpo, sed mi volas fari tion. Kaj mi devas dediĉi multe da tempo. Kaj mi precipe faras tion post kiam la edzino enlitiĝas, ĉar mi volas elspezi mian tempon kun mia familio, kompreneble. Kaj ekzemple nun mi faras ĉi tiun videoblogon kaj estas 30 minutoj post la 12 nokte. Kaj mi devas nun poste munti kaj redakti kaj alŝuti kaj verŝajne ĉi nokte mi enlitiĝos iom post la 9, eble la 2, mi ne scias, sed vere ne gravas, ĉar morgaŭ estas sabate, do mi povas iomete pli longe resti en la lito, sed mi nun flanke iras kaj mi devas reveni al kerno de ĉi tiu videoblogo. Do kompreneble, antaŭ kelkaj monatoj mi lanĉis paĝon ĉe Patreon
por enspezi iom da mono per mia canalo, kaj mi faras tion ne ĉar mi volas enspezi multe da mono kaj fariĝi riĉulo kaj diri mi estas riĉulo, mi havas tiom multe da mono de la esperantistoj de ĉirkaŭ la mondo. Ne, mi faras tion precipe por ke mi povas prezenti ĝin al mia edzino kaj diri: rigardu, Esperanto estas grava por nia familio, ĉar mi enspezas iom da salero per Esperanto, kaj jen kial mi devas dediĉi tiom multe da tempo al mia kanalo, ĉar mia edzino ofte diras al mi: kial vi tiom multe prilaboras vian kanalon, vi ne enspezas monon, kaj fakte ĝi iel ĝenas vian dormadon, kaj tiel plu, kaj tiel plu. Kaj mi simple diras: nu, estas por mi plezuro, mi devas fari ĝin, mi tre ŝatas fari ĝin, kaj mi sentas devigita, sed samtempe estas bone kiam mi povas prezenti al ŝi, ke mi povas enspezi iom da mono, kaj vere tiom da mono ne gravas, ĉar mi uzas tion simple por plibonigi la kanalon, ekzemple la veda tabulo, la bona mikrofono, kaj tiel plu, la softvaro, kaj tiel plu. Sed estas bone por prezenti simple numeron al mia edzino. Kaj iom post iom la enspezo kreskis iomete, sed dum la pasinta semajno aŭ du semajnoj ĝi subite malkreskis. Mi perdis multe da Patreon subtenantoj, kaj mi supozas, ke tio simple estas pro en realaj en vivaj problemoj. Yes, simple en vivaj problemoj, financoj. Mi ne demandas ilin, ĉar mi ne volas. Mi simple ne volas ĝeni ilin. Do kiam oni ne plu volas donaci al mi iom da mono, mi simple diras dankon pro via subteno, jen ĉio. Sed la sumo da mono multe malkreskis, kaj mi ne plu volas prezenti ĝin al la edzino, ĉar mi timas, ke ŝi vidos ĝin kaj diras: "Oh, vi perdis tiom multe da mono, ŝajnas, ke homoj ne volas vidi viajn videoblogojn kaj tiel plu, kaj tiel plu, kiel vi daŭrigas fari tion." Kaj nuntempe ne estas tiom granda problemo, sed en la posta jaro mi intencas starigi familion, kaj mi tre ŝatus, se mi povas filmi ĉiutage mian novan filon aŭ filinon, kaj mian vivon entute, kaj simple prezenti tion al mia filino, ĉar fakte mi esperas, ke ŝi, mi diras ŝi, ĉar mi ĉiam volis havi filinon, ŝi povas vidi miajn videoblogojn de la estinteco kaj diri: "Nu, mi devas lerni Esperanton por ke mi povas eltrovi pli pri mia familia historio kaj tiel plu." Sed kompreneble, kiam mi havos infanon, mi devas dediĉi multe da tempo al tiu, kompreneble. Sed mi timas, ke kiam venas la filo, mi devas ne dediĉi tiom multe da tempo al la videoblogo. Sed se mi ne devas trovi novan laboron, ĉar mia nuna laboro vere ne donas al mi sufiĉe da enspezo, kaj se mi trovos novan laboron, verŝajne mi devas multe pli vojaĝi, kaj mi simple perdos pli da tempo. Kaj mi esperis, ke mi povas enspezi iom da mono per Patreon por simple uzi tion por levi la bazan sumon da mia salero. Mi ne intencas enspezi multe da mono, simple malgranda kvanto por helpi. Sed lastatempe mi perdis multe el miaj Patreon subtenantoj pro diversaj kialoj, kaj tiu revo ŝajnas iom pli fora, kaj nun mi simple volas diri al vi: mi havas kelkajn ideojn, kaj unu el la ideoj estas, ke mi povas krei apartan kanalon, kie mi alŝutos filmetojn, ekzemple lecionojn kaj tiel plu. Sed por vidi tiun filmetojn vi devas pagi, sed multe da aliaj jutubistoj rekomendis tiun ideon al mi, sed mi tre malŝatas ĝin, ĉar mi volas, ke miaj filmoj estus libere spekteblaj. Mi ne volas, ke homoj devas pagi por vidi miajn filmetojn. Mi tute ne ŝatas tiun ideon. Do alia ideo estas, ke eble mi povas krei filmojn nur por miaj Patreon subtenantoj, sed denove estas tiu problemo. Alia
ideo estas por crei produktaĵoj por vendi, sed mi ne volas esti komercisto. Mi simple volas enspezi iom da mono por kovri miajn bazajn kostojn. Do eble vi ĉiuj povas doni al mi sugestojn pri tio kion mi povas fari, ĉar mia celo estas ĉiumonate enspezi $500. Se mi povus enspezi tion aŭ tiun sumon, mi certas ke mi povas fari ĉi tiun kanalon dum la restaĵo de mia vivo senprobleme. Sed nuntempe mi enspezas malpli ol $200 ĉiumonate, kaj mi nun estas en malfacila pozicio, kaj mi vere bezonas vian helpon. Kaj se vi povas doni al mi sugestojn aŭ eble donaci iomete al mia Patreon paĝo, tio estus bona. Kaj mi scias, ke mi tro multe parolas ĉinokte. Mi pardonpetas pro la longeco de ĉi tiu videoblogo, sed mi vere ne scias kiel prezenti ĝin al vi, ĉar mi scias, ke en Esperantujo estas multe da homoj, kiuj kontraŭstaras enspezon de mono per Esperanto. Kaj mi simple volas prezenti tion al vi. Do jen ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis. Kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, nu mi supozas, ke mi devas toleri tion, kaj mi simple eltrovos vin kaj mortigos vin kiel kutime. Do ĝis. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj tiuj estas: Andrew Tim, Alexander Tolfes, Jason Knuckles, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah C, Shane Powell, kaj Tommy Lindsley. Kaj kiel mi diris dum la tuta videoblogo, vi povas donaci per la ligilo en mia priskribo sube. Do dankon al vi ĉiuj pro la spektado de ĉi tiu tre longa filmeto.